Mangandita. Ia faluha mi vai buat dede zoaya ita Yesu Keriso. Bafa umasi lo walangi ama, bafa awesa gehani ani amoni. Iya tuh. Taromali lo walangi ba minggu tanggal fele efa bawa si Sara 2022 efa bazi makhande. Tihalu moroi bazura duria somo sodede ni sura Yohane faza Sara ayati efa telu irugi zi ef zilima hulu asara. Ubasu bata tau gwa mondongo imani bata Bai ohe ke Yesu, ba ini hege ia Yesu, ba imane Simon, imane Simoni nda uge ono Yohane, labe eteimo kefa, gobe fetero geluahnya. Ba mahemolu ba mofane Yesu ena isawa Galilaya, ba faluha ia vilif. Ba imane khenia Yesu o enda o. Ba banu ambeti saida vilifo ande, banu anda ande ya fetero. Paluha ke Natanaeli vilifo ande ba imane khenia. No masenda ni sura ba ni sura Moze ba bazura koroisa ni sura zama eleo. Yesu ande ono Yosefo banua Nazareta. Imane khenia Natanaeli. Sozi sehi si otarai Nazareta. Imane khenia Filifo ai faige. Iila Natanaeli ande simoi khenia Yesu. Ba imane khenia Iza zinruhu ndaono Israeli sile fali Musa badeta. Imane khenia Natanaeli hemoroi o ilanda o itema linia Yesu imane khenia. Meleni kau ni vilifo ya ugana meso e bamber marafala andre banu ila e. Imane khenia Natanaeli he rabi ono lo walangi nda uke razo ndaono Israeli. Ite malinia Yesu imane khenia meno ua ekheu no u ila e. Bamber marafala andre mamati nda uge sodan yani ilau sebuah moroi ande. Irugi da fombaso taroma lilo walangi mangande ita. Sawagele daroma liu meno mabaso Yesu. Hikaya ni sura genoniu Yohane dai. Ba meno mabaso ba maande kheu botohi badedema. Uhidi khuma dama fondonongo liu yaduhu. Salom. Ama ina ni omasio badizo aya ita Yesu Keriso. Bazi makhande bano fili efa hari no tarugi 2020 alfande. Ama ina bazura gesi no tabaso ande maba minggu bazi makhande minggu 2 furi Epifanias. Ya da efa ato ele hagalahum Yesu bagulidana. Faduhu dedegu ama ina ni omasio badizo aya dengan perayaan Natal yang luar biasa. Maka hagalahum Yesu ande no humaga baka badede banuan hekeriso mane maha. Amin. Ama ina ni omasio badizo aya. Bazura sino tabaso ande. Sura Yohane dae. Masura duria sumusodede ni sura Yohane. Salah satu ni sura Yohane bazi zitelu ngavua kitab ni suranya. Ama ina ni omasio badizo aya. Ban hikaya ni sura Yohane ande dae natahoge taangu sisila me itutuyu ni fahaonia. Ya ia dae me faluha ia khwetero iman simane ni waonia ba ayati si favulu atelu no megi. Baik be ite wetero kefa gobe geluhania. Ba efada itete ba faluha ia khwilifo. Bahajua khwilifo o na. Bana tafai kizui bapak ibu ni omasio badizo aya muhalewe khwilifo bi amoi enoni Yesu Keriso. Ya iya. Ifarongoge duria ande sino tesura bazura Moze babazura groisa babazura zama eli ande Filifo ke Natanaeli bamamati ge Natanaeli ba i o ge Yesu natafai gi ama ina pefuda hana watola la o Yesu sino ikau ni sida teluni ha bani basoda ande khususnya ua moroi bazi feledua berewa mati. Ewa tema ita situ balitoi romalilo walangian de famati. Ama ina ni omasio badizo aya. Famati ande
Ya iya da irongo tegi dalinga bamanema bakabadede bafaduhu dede. Da ni foto famati. Mamati ita hewa eleni ilah roda ibayatangada. Batafati bakabadede faduhu dede da duria ande ma berita ni rongo dande wasindru usada. Si mana si baike ni faha Yesu ande ni tutu yunia si da telu ande. Mamati ira da wala u Yesu. Da wala u gauni Yesu hana berme mamati ira wa Yesu ande ono lo walangi barazo. Da wa itema itas to bali tuho da romalian re imane. Yesu ande ono lo walangi barazo. Yesu ande ono lo walangi baza razo sara na ikaone nda uge bao. Apa fai ba ayati si favulu atelu irugi si favulu a ene da ina. Pada ene te surah hikayah hiwisa me ikaone vetero ande ifa ibe edoi kefa ma vetero geluahannya. Ai pada ene ikaone belief. Hayuha belief. O unda o. Hadia ni falua belief o pada ama ina. Hadia sokenya wa madau. Iyo damui doge ua uhale barabaragu. Damui doge ua uhale gefegu. Damui doge ua uhale nuhagu. Mabada gahegu. Le ama ina ni umasyo badeso. Hasambua li Yesu wanguma bilifo. O enda o. Hadia ni falua bilifo. I o Yesu filifo. Ama ina. Dewa iwa Yesu ande ono lo walangi barazo. Na ikau ni ba o. Beremi faduhu de bilifo. So gauni ya ia ande si hedi huni ande adalah Yesu Kristo. Hani Yesu ande ono lo walangi. Razo sang huli barazo sang huku. Esi gulidano si manis sino tesura bazura zama eleo. Dan ya faduhu de bilifo andre pa io Yesu. Hadiana si manomban wania Kristo manema. Bihasa mondong manu. Bihasa malu-malu manu. Da ewa iwa Yesu dania atozi au badegu balu ila sahanya kira. Bezile ila ita Yesu amana. Ina eta ila wa Yesu Kristo ande ono lo walangi barazo. Manota ila fadu de mamati ita ta o batar. Lulus sumangene wa urita. Bai ila kedanya. Hanya ita baginetu wanguku ande. Yesu ande ono lo walangi barazo. Amati ama ina ni masih pada joa fadu si tede si mani fadu de bilifo Yesu. Hadia ni tema bilifo. Itu hugewe ame enoni lo walangi ikau ni Natanaeli. Itu riai ke turia somo sodede. Si mana zino molo eli Yesu. Mo ia enoni lo walangi itu riai ke turia somo sodede. Turia wangurifi ande si otara Yesu Kristo. Si mana ni hasamati bade Yesu. Si mana ni hasifaduhu tedewa Yesu Kristo ande ono lo walangi barazo. Fe amenya enoni mo buah ia. Ihale lo walangi. No ihale ni filifo. Ada na si mana ita sino banwa Yesu. Mamati Natanaeli bere meno irongo behede maturia sino ifaema dania filifo kanya. Si mana banwa ni Kristo manema. Amin. Yesu ande ono lo walangi barazo dua. Na no ifarongo geheu zaheli dede bano ifa ila. No ifa ila eheu zaheli dede bano irongo ama ina. Na tafaigi megino ayati si efabulu awalu irugi zilimabulu asara. Pada ene na tafuli tabaso dan ya ama ina ni masih badi supaya tesura pada he iwisa bilifo mehumede ia ituriai ke adia zino iila sino irongo basino ifalua ande bahani hazino io ande kenatana eli bamamati natana eli bamemamati natana eli omasi ge ia ito eva aurenya fena lo walangi faduhu de dunia wa Yesu ande ono lo walangi barazo
Ande ba mo ya iobini Yesu. Ba meno faluka ya Yesu, haywa ya Yesu. Hiza ndao no Israeli sile falimosa bahabade. Sile falimosa bahabade. Artinya Natanaeli ande no sungguh-sungguh ya pawangobini Yesu. Baleke falimosa bahabade le sifafaya le fayawasa. Le ngabali le sehi soza tule bahabade de Natanaeli. Da ni kata Yesu kenya. Da me ikata Yesu ba auriniana. Wa uri Natanaeli ande heli sipai de Natanaeli iman herabi tuhu onol malangi ndara uga baraso ron Israel ama ina ni mashibat isbaya si mana ita ya ita sinu no humedi khada daromali lo malangi le harus Yesus ogaunia ita le harus Yesus sama lua tangania sahli hali dedini ilah reta bani bayatan no tarongo badaromali lo malangi. No tarongo hikaya sino ifalua baka badaromali lo malangi. Bano ta ilah hureta ka tolosa lo malangi baba urida za musana ita ba keluargana. Bas tengah beut. Hadia lefa duhu dedeta nasabada. Hadia ambe mamati ita nasabada. Hadia ambe fabelet nasababa. Faduhu dedeta ba Yesu ande ono lo malangi baraso. Amaina ni umasyo badezo aya ita Yesu Kristo. Hadia ke nasimane Natanaeli baborongo niya wanoso Yesus ite sura bazura moze babazura guruisa babazura sama Eliu ande morihu wilifo bai o ini Yesu bermeno irongo bafaduhu dedenia bale irui somasi lolai amaina ni masih badis aya ya ita tera ita ya ita sinoban wa Yesu mani noto bali banwan ya Kristo ita mamati ita ya faduhu de sioro de sinruhu ande wa Yesu ande ono lo walangi baraso bai mangi wade da ama ina hana no tarongo duria saliali de no taila wa tolosani baba urita bano tarongo bano ifabu waya ia dan ya razo sanghuku ande baluo safuria tae ama ina no masih badis aya ia ita sinoban wa Yesus samondongo taromali lo walangi baji makhane fati wa Yesu ande razo ono lo walangi barazo mitana badutu ela mo roba zura duria somo sodede ni surah Yohane fazasara ayati si 50 imane badai ubaso bada tahu gewa mondondogo si fofanana badede imane khania Natanaeli herabi ono lo walangi nda uge razo ndauno Israeli yaduhu mangande ita no humede nda uge khema moroi badaro mali Yesu mande sesa wagele khe ya uge fahanda aga moroi baba abule gihamande ya uge zamatere ya aga balala saihu bazomasi nda uge ena sinduhunduhu mamati nda aga faduhu de mawa Yesu ande ono lo walangi barazo Yesu Kristo fataria na kau ninda aga barere dedema baambe babolo baheno na samarongo lo walangi banoma ila baba urima batolo samu baambe fabulema elo walangi fatingi khuma geya mande sino fabu uhiza ufatingi khamidan ya zanolo ihani ya monianda iya da zanolo ya aga ina bete kikonda aga gasa-gasa we kolima to bagulida no ina wedani ya saronda aga baba mati badino Yesu wano ono lo walangi barazo sada uge razo sama tere sang holi basang rifia ga ande sino banwau basang huku gedan ya bambanwa furi ade bade Yesu Kristo ande sohagele daro malimo